Selamat malam mas, ada yang bisa saya bantu mas? Iya mas, ini saya lagi mau cari obat. Kalau boleh tahu cari obat apa ya mas? Oh saya kurang tahu, tapi saya sudah mengalami diare dari kemarin. Eh, Lebih baik mas langsung konsultasi pada apoteker kami saja. Saya panggilkan apotekernya sebentar ya. Ya. Oke. Permisi Pak, itu ada pasien datang. Kayaknya pasien tersebut butuh di konseling oleh apotekernya langsung. Oke. Siap. Silakan Pak. Oh iya mas, ada yang bisa saya bantu? Oh ya mas, ini saya mau cari obat. Obat apa ya mas ya? Oh obat diare. Dari kemarin saya merasa mulas. Apa namanya? Udah berapa kali BAB-nya sekarang mas? Oh udah 4 kali. Oh 4 kali. Terus kalau misalkan dari tesnya lembek atau cair mas? Oh cair. Oh cair. Har, tolong ambilkan obat diapet ya Har ya? Iya Pak, tunggu sebentar ya Pak, saya ambilkan obatnya Iya. dulu. Ini Pak, obatnya Pak. Iya. Oh iya mas, ini obatnya ya mas ya. Untuk cara pakainya nanti mas minum sehari 2 kali dan setiap minum 2 kapsul ya mas ya. Oh iya. Pagi dan sore ya mas ya. Terus kemudian ini untuk masalah pencegahannya mas harus dikurangi dari makanan, konsumsi makanan yang pedas sama yang asam-asam dan harus minum banyak air putih ya mas ya. Oh, iya. Terus harganya berapa? Untuk harganya nanti kita tanyain aja ke asisten saya. Ini masnya mau bayar? Iya Pak. Nah Mas, maaf sebelumnya tadi untuk aturan pakainya udah dijelasin kan sama apoteker kami. Iya, udah. Jadi ini harga obatnya Rp5.000. Oh iya. Oke. Terima kasih Mas. Semoga cepat sembuh ya Mas. Ya, Kembali lagi. terima kasih. Misi. Selamat malam Mas. Ada yang bisa saya bantu Mas? Ini dari tadi pagi kan buat makan tuh, Ya. buat makan, terus pas sudah makan baru dia sakit gitu. Saya punya riwayat emas sih sebenarnya. Mohon maaf Mas. Sakit itu udah berapa lama Mas? Mas derita? Yang tadi itu sekitar berapa ya? Tadi sekitar 1 jaman lebih kan. Oh, Sakit 1 jam. terus sampai sini. Tapi sekarang udah agak mendingan sih. Tapi masih sakit gitu. Mas sebelumnya punya riwayat penyakit mah tidak? Iya punya riwayat sakit. Tunggu sebentar ya Mas. Oke. Yan, tolong ambilin proma. Oh iya siap pak. Bentar ya pak ya. Ya. Tunggu sebentar ya Mas. Oke. Ini pak obatnya pak. Terima kasih. Nah Mas, ini obatnya dapat diminum 1 jam sebelum makan. Kemudian cara pemakaiannya pun Bapak harus mengunyah obat ini terlebih dahulu, baru segerakan untuk minum air Baru putih. di iya. Ya. Siap. Oh, Nah, diharapkan Bapak tidak mengkonsumsi makanan yang bersifat asam ataupun Oke. pedas, itu Oke. untuk mengurangi dari gejala penyakit yang Bapak derita. Oke, siap. Kemudian Bapak diharapkan juga untuk pola makannya diperbaiki ya Pak, jangan sampai telat. Biar teratur gitu ya? Iya. Oke, siap. Untuk mengenai pembayarannya langsung ke Oke. asisten saya aja ya Pak. Oke, siap. Ya. Ini untuk pembayarannya tadi udah dijelaskan sama apoteker Oke. kan ya? Udah. Ini harganya 6.000 mas. Oh, oke. Nanti deh. Udah, nggak usah dimasukin aja mas. Saya Oh, iya. bawain aja cukup. Oke. Thank you ya. Iya, Terima kasih mas. semoga cepat sembuh ya mas. Oke, siap. Terima kasih. Assalamualaikum. Malam. Ya Mas, selamat malam Mas. Ada yang bisa saya bantu? Selamat malam. Ini ya mas, saya ini merasa nggak enak di tenggorokan. Terus juga saya merasa ada batuk gitu. Kira-kira aku obat apa untuk sembuh saya mas? Sebelumnya Mas, batuknya udah berapa lama ya Mas? Sekitar 2 hari yang lalu mas. Batuknya berdahak atau tidak berdahak Mas?
kayaknya nggak berat mas. Mohon maaf mas, sebelumnya mas termasuk orang yang merokok atau tidak merokok? Saya nggak merokok mas, sama sekali nggak merokok. Oh, tunggu sebentar ya mas, saya ambilin obatnya. Yan, tolong ambilin obat batuk Siladex dong. Oh iya siap Pak. Bentar ya Pak ya, dicari dulu Pak. Ya. Habis setengah jam. Ini Pak, obatnya Pak. Terima kasih ya. Nah, Pak, ini obat batuknya merek Siladex. Nah, itu dapat Bapak minum 3 kali sehari setelah makan ya Pak. Oh, setelah makan ya? 3 kali sehari. Setelah makan. Satu sendok. Satu sendok makan. Oh iya. Obat ini dapat menyebabkan kantuk. Iya. Terus saya harapkan setelah mengonsumsi obat ini Bapak tidak mengendarai kendaraan bermotor dulu ya. Oh, iya. Kemudian terus selanjutnya saya harapkan Bapak tidak mengonsumsi makanan yang mengandung minyak terlebih dahulu. Oh iya mas, siap. Mas, untuk mengenai pembayaran langsung ke asisten saya aja. Oh ya. iya, siap. Mas. Ya. Iya. Dari jurus untuk aturan pakainya Iya. dan ini harganya 13.000 Mas. 13.000. Iya. Iya. Makasih ya mas. Ya semoga cepat sembuh ya Mas. Ya, sama-sama. Ada yang bisa saya bantu? Iya, saya mau cari obat nih. Obat apa namanya? Kalau boleh tahu? Ini kok. Mari tolong ambilkan obat diapet ya. Iya, Pak. Itu buru kali ya, Pak. Yan, tolong ambilkan obat mak